Село Харбалаах, Татинский улус, Республика Саха, Якутия, Пятый заочный международный фольклорный фестиваль «Зов земли Олонхо», направление «Фольклор». Слепцов Иван Иванович, возрастная группа «Взрослая», 70 лет, Олонхо Решетникова Петра Егоровича Көһөҥө Бүөтүр Араб Мохсоҕоллой, руководитель Парфенова Варвара Алексеевна. Былыргы дьылларга, ааспыт саастарга, урукку күннэргэ бу уон тоҕус тоҕойдоох орто дойду томтойор күөһүгэр дьөгдьөөр саалыгар талба таһаатыгар дьоллоох саһатыгар киэҥ килэдикээбэ диэн сир киэнэ сиэдэрэйэ дойду биэнэ долгуругуна тупсан туругуран үөскээбит эбит. Киэҥ килэдикээбэ уһун дьураа ньууругар, киэҥ кэтит киэлитигэр күөх чээнэй кырсыгар Баараҕай балаҕан улуу буораҕай иэримэ дьиэ туттан, ыал буолан ыыр үктээн олорбуттар эбит, күрүө-дьаҕыл тойон күн күөгэлдьи хотун. Оҕонньордоох эмээхсин кырдьар саастарыгар үллэр-үлэлэригэр биир кыыс оҕону күн сирин көрдөрөн, көрөн-харайан көччөх гынан көтүппүттэр. Бу кыыстарын сииктээххэ сиэллэрбэккэ, хааннаахха хаамтарбакка, былыттаахха быктарбакка, киискэ кистээн, саарбаҕа саһыаран маанылаан ииппиттэр эбит. Үс була суһуохтаах үчүгэй үөкэйдээн диэн үтүө ааттаах, кыыс киэнэ кылааннааҕа буолан дьахтар киэнэ талыыта буолан, албан аата аан дойдуга тарҕаммыт үтүө аата үгүс дойдуга сураҕырбыт. Ону истэн соҕуруу сулус тураннаах, тоххор халлаан анныгар олохтоох, абааһы маҥан ааттааҕа түгэх дойду түөкүнэ түҥнэри холорук диэн адьарай уола, алама оҕойатын миинэн айаннатан арҕаран кэлэн, ааттаах алаастарын ортотугар адаарыс гына тура түспүт да, аам-дьаам айаҕын атан айдаара турбут эбит. Арыйаалаан артатай эминэ тугуйалар күрүө-дьаҕыл тойон күнү күөгэлдьин хотун истиҥэрэ бу мин бэлэх түҥнэри холорук илэ бэйэбинэн тиийэн кэллэм Эйги кыыскытын үчүгэй үөкэйидэһэни кэргэн күнөөрө кэтэспитиҥэр буолла. Онон биэрдэргит даҕан, биэрбэтэргит даҕан, бэрт түргэнник тарахсын биэриҥҥэрэ диэтэҕэ. Оҕонньордоох ону истэн оҕонньордоох эмээхсин кыыстарын чуулааннарын уктулар, хаппахчыларын хатаатылар. Төҥнөрү холоругу обургу үрүҥ дьиэлэрин үрүт өттүн үрэйэ тэбэн киирэн, үчүгэй үөкэйдээни үс кулас соҕуоҕуттан үс төгүл эрийэ тутан ылан баран, соҕуруу халлаан аннын диэки субуруйа көтө турда. Үчүгэй үөкэйдээн ытыы-соҕуу барбыт саҥата ыраахтан дьырылаан иһилиннэ. Ыйыйбын, ай-айбын, адьарай уола түҥнэри хорук уоран талан бардан Иитиллибит ийэ сирим, айыллыбытан дойдум, төрөөбүт төрдү буорум, ийэлээх аҕам быдан дьылга бырастыыларын. Абааһы уолун айаҕыттан киһини быыһаныа буоллаҕай. Ыйыйбын, айайбын. Оҕонньордоох эмээхсин уолуйбуттара ааһыыта күө-дьаҕыл тойон итиккэ сылдьар эрэллээх уолун эр бэрдэ элэс бэргэни ыҥыран ылан, хоҥмут уоһун хоҥнорон өлөөбүт уоһун өһүнэн сорудах биэрэ олордо. Сылдьар эр-бэрдэ элэс бэргэн иитэрэн түгэх дойду түөкүнэ түҥнэри холорук үчүгэй үөкэйдэни уоран талан барда. Атах аларыта аласка тиийэн ала-чугурахтах арабохсоҕой бухатыыргам этэ оҕус Илэй оҕолуун ириэнэх суолун ирдээн тиийэн күн көрсөн күрэс быһылдьаһан Эр бэрдэ элэс бэргэн эмньик элэмэс атын үрдүгэр олоро түстэ да, сулумах курдук курулас-курулуу көтүтэн, аҥаарыттан хотуҥҥа айыллатан астаран тиийэн, араат мохсоҕоллой буолатын иннигэр тоҥ тордуйан убараспыт курдук тор гына түстэ. Ити кэннэ саҥа арыман саҥаран, тыын быһаҕына тыынан, этэн тыынан эҕирдьитэ турда. Аһуулаатан, аһуулаатан, араатыыны мохсоҕоллой, тааһын күҥҥэ даараабаа буолуохтун, аал дьархайаҥнаата, өлүү бөҕө үтүрүөҕэ, түгэх дойду түөкүнэ түҥнэри хаалар, үчүгэй үкийдэн уоран быдьаан баттадуу оҕолоор, онно тиийэн күөн көрсөн, күүрүсүйэ былдьаан, көрүөҥүдүү курдук чай олоор диэн этэн тыынан эҕирдьинэн кэбистэ. Ала суораттаах араап мохсоҕолой бухатыыр, иһиттиэм истибэтиэм диэтэ да, аналлаах атын миинэр мигэтин, соргулаах соноҕоһун үрдүк мундаатыгар, үрүҥ көмүс ыҥыырыгар хаардаан көппүт хапчы курдук хап гына хатана түстэ да, соҕуруу халлаанын мэнники собурута көтө турда. Айаннаан аарыгыран адьарай уолун алдьархайдаах дойдутугар, Илиэһэй уолун иэдээннээх сиригэр тиийэн атыттан ыстанан түстэ. Өйдөөн-дьүүллээн көрдөҕүнэ, түгэх дойду түөкүнэ түҥнэри холорук. Аарыма диир ыйдаҥатааҕы күлүгүн курдук хара бэкир киһи айыы бухатыырын иннигэр адаарыс гына тура түстэ. Ону көрөн айыы бухатыырын ааттаах бэрдэ араап охсооллой Саҥа саҥаран тыл этэн тыылла-хабылла турда. Я-э-во, я-э-во, кэр-бо, түҥүсүр түлэх уллуҥах, түгэх дойду түөкүнэ Түҥнэри холору айыы аймахтарын таастаан, күн дьоннорун күөмчүлээн, үчүгэй үөкэйдэн уоран былдьаан аҕалбыккын. Умса уурасытыран көхсүн дьөлүөҕүм, тиэрэ уурасытыран искин тырыаҕым. бэлэмниир үчүгэй үөкэйдээн көҥүлэ түгүнэн биэрэ оҕо.